Mienh muoz-doic aac, ih ndorm naaiv yie mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung duqv 4 hnoi ih hnoi loh. Mangc gaax. Aengx mingh nziaauc. Aeqv, a'hnoi yie mbuo bun nqoi doic orqc, bun nqoi doic yie mbuo maaih ziex dauh nyei 10 lengh dauh liuz, yie mbuo bun nqoi doic wuov i jauv orqc, i jauv mienh mingh. Buo jauv orqc, ih hnoi naaiv cuotv jauv mingh ndaangc yaac nyei gorx-sux hiaang mbuo mingh ndaangc yaac. Ih zanc naaiv nyei gorx-sux sengx mbuo orqc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv, wuov Janx-Kaeqv deic-bung 10 lengh dauh liuz mingh nziaauc nor bun jauv mingh ziex, zoux ziex jauv nyei mingh. Zoux ziex jauv nyei mingh. Aeqv, liuz nor, ih hnoi yie mbuo mingh, ih hnoi yie mbuo mingh dongh wuov a'hnoi nyei gorx-sux sengx mbuo mingh nziaauc wuov norm วัด, heuc วัดต้าฟู่ nor orqc. Ninh mbuo gorngv nzueic gorx nor, yie a'hnoi mv duqv mingh nziaauc, yie a'hnoi mingh nziaauc haaix nyungc nor. Maa mv gaengh duqv nyanc hnaangx. Yie mbuo nyanc wuov มาม่า orqc. Naaiv Janx-Kaeqv deic-bung nyei มาม่า naaic mv hnangv mbuo Taiv-Guoqv deic-bung nyei มาม่า kuv. Liuz ninh mbuo nyei lai youc maaih deix youc wuov hmei haic camv gorx orqc, ngunc gorx. Wuov mbuo nyanc mbuo nyei nor aengx gauh, wuov aengx gauh maaih mueiz orqc, aengx gauh cuotv deix mueiz. Liuz wuov ih hnoi naaiv yie aengx dorh mienh muoz-doic mbuo aengx mingh nziaauc, nziaauc wuov yietc hnoi liuz njang hnoi yie mbuo nzuonx aqv oc. Mienh muoz-doic gan jienv yie daaih oc, gan jienv yie daaih mangc gaax yie mbuo mingh nziaauc วัด wuov ต้าฟู่ orqc, ต้าฟู่ nyei gorx mbuo gorngv nzueic haic nor. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc, gan jienv yie daaih oc. Ih zanc naaiv nyei gorx mbuo ninh mbuo aengx mingh ganh bung oc, mingh ganh bung. Ih zanc naaiv yie mangc nyei gorx mbuo nyei maa mbuo mingh nziaauc ganh bung. Ih zanc naaiv ninh mbuo jiex huaav bung jauv nyei loh. Ih zanc naaiv yie mbuo aengx mingh nziaauc ganh bung aqv loh. Nziaauc hlo haic oc. Mangc gaax. Nziaauc hlo gorx, huv tin huv deic nyei. Juangc haic oc ih hnoi aac. Ih zanc naaiv yie mbuo yangh jauv yiem hotel, yiem dongh yie mbuo dingh nyei dorngx yangh jauv mingh lorz วัดต้าฟู่ nziaauc oc. Yangh jauv mingh 10 lengh norm นาที taux aqv, mv go. 梅干菜加茶叶蛋。 梅干菜加茶叶蛋。 Ih zanc naaiv daaih taux วัด loh, วัดต้าฟู่ วัดต้าฟู่. Mv norm วัด naaiv yiem ตรงข้าม dongh wuov a'hmuangx yie mbuo daaih nyanc hnaangx wuov orqc. Yie mbuo daaih buangh mienh muoz-doic nyanc hnaangx wuov, ninh mbuo wuov heuc yie mbuo daaih nyanc hnaangx wuov, yiem naaiv. Ih zanc norm hnaangx naaiv. Ih zanc norm วัด naaiv, norm miuc naaiv, lungh muonz ninh mbuo bungx jienv douz hnangv nor nzueic gorx. Norm miuc naaiv yiem gu'nyuoz Guang Jou Mungv mbu'ndongx. Lungh hnoi janx youc camv, lungh muonz janx youc camv. Norm miuc naaiv zoux daaih hlo nzueic, liuz aengx zoux daaih lauh ndaauv duqv cin lengh hnyangx aqv. Ndongc naaiv aqv, mangc gaax naaiv ninh nanv jienv wuov, ninh nanv jienv dongh zinh nyei, ninh nanv jienv dongh zinh nyei zoux hnyouv ga'naaiv mbaeqc. O, naaiv ninh daav hieqv mborqc. Daav hieqv orqc. O, naaiv hieqv nzox nor fai o, wuov daav, wuov loh, cui loh. Naaiv ninh naaiv cui loh, cui loh. Naaiv mv dauh naaiv ninh, naaiv ninh nanv jienv wuov dongh zinh, nanv jienv wuov dongh zinh wuov, dongh zinh. Mv deix ni. O, doz, doz. O, wuov buov daaih liuz ninh doz. Naaiv ninh mbuo daav hieqv haic, wuov buov jorm daaih ninh yuqc daaih wuov orqc, doz wuov orqc. Doz wuov. Wuov naaic faang mborqc orqc, faang orqc. Faang. Saauv nyaanh an naaiv mborqc zeiv. Saauv dongh zinh. Saauv dongh zinh dapv faang orqc. Saauv nyaanh dapv faang naaiv. Naaiv nyaanh faang. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem wuov พิพิธภัณฑ์เงินหลินหนาน oc. Ih zanc naaiv ga'nyiec ninh maaih jienv wuov, ninh mbuo zoux daaih wuov janx daav nyaanh nor haaix, daav hieqv daav nyaanh nor haaix oc. Liuz naaiv gu'nyuoz naaiv ninh benx พิพิธภัณฑ์. Naaiv, ninh mbuo, wuov, dongh zinh oc, yietc nyungc yietc nyungc wuov nyaanh wuov, ninh mbuo nyei nyaanh, zoux nyaanh yietc nyungc yietc nyungc. Ih zanc norm dorngx naaiv benx พิพิธภัณฑ์ ninh mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc oc. Ninh mbuo gorngv taux loz-hnoi ziex cin lengh hnyangx aqv. Dongh wuov mbuo zorqv dongh zorqv hlieqv o haaix daaih daav, zoux zinh zoux nyaanh daaih maaiz maaic ga'naaiv o haaix wuov oc. Ih zanc naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv, norm พิพิธภัณฑ์ naaiv ninh mv gaengh koi oc. Ih zanc naaiv mbuo yiem ga'nyiec mangc hnangv, bieqc mv duqv gu'nyuoz. Ninh mbuo mv gaengh koi bun mbuo bieqc. Naaiv ร้านก๋วยเตี๋ยว oc. ร้านก๋วยเตี๋ยว gu'nyuoz hnangv. Ih zanc naaiv juangv orqc, deic-bung juangv, ninh mbuo zorqv wuom daaih naaic kungx maaih wuom-jorm hnangv nor hnangv. Zoux ziangx daaih loh. Janx dorh daaih bun aqv. Naaiv mangc gaax nyei dorc, nyei dorc wuov haih doqc Janx-Kaeqv nzaangc nyei. Ninh bae gorngv hnangv nor laeh. เริ่มต้น 19 หยวน ซื้อห้าชิ้น แถมหนึ่งชิ้น O, mangc gaax naaiv dorc gengh gengh dingc aqv. Mangc gaax nyei dorc daaih nziaauc mv zuqc nongc gaiv mangc gaax. O, gengh se haih haic oc. Haih nziaauc nyeic guoqv lo nyei dorc naaiv. Ih zanc naaiv deic-bung nyei wuov taxi oc. Deic-bung nyei taxi naaiv ninh mbuo heuc div dic naaiv orqc. Naaiv nyungc cie naaiv ninh mbuo heuc div dic nor. Ih zanc naaiv yie mbuo heuc wuov, ninh mbuo gorngv div dic naaiv wuov daaih zueiz jienv aqv. Ih zanc naaiv go nyei orqc, mbuo yangh jauv mingh mv taux liuz nor, yie mbuo oix zuqc bieqc naaiv wuov cie. O, ตึก hlang haic oc, mangc gaax. Taux gu'nguaaic nyei hlang. Mv norm mungv naaiv mv baac hlo haic oc, jangv haic oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv, wuov, mbuo yiem duqv 4 hnoi ih hnoi aqv oc, yiem duqv 4 hnoi aqv, yiem lauh gorx, yiem gorx nyei dorc zungv haih doqc jiex kaeqv nzaangc nzengc orqc. Yiem lauh gorx, yiem jiex kaeqv deic-bung lauh gorx wuov nyei dorc zungv haih doqc jiex kaeqv nzaangc nzengc, mingh haaix ndau yaac haih nzengc. Mangc gaax nyei dorc hnangv nor, nyei dorc hnangv nor haih doqc aqv. แปลภาษา Nyei dorc haih nongc wuov แปลภาษา nor orqc. Nongc แปลภาษา mv baac haih doqc nzengc wuov, haaix nor haih nzengc. Yiem lauh gorx orqc, yiem duqv camv hnoi gorx. Oix zuqc hoqc aqv. Yiem lauh deix nor da'haih lorqc mv aqc orqc. Hnangv deix mbuo nyei mienh waac nor. Hnangv deix mbuo nyei mienh waac nor. Naaiv mbuo daaih lauh camv norm นาที lorqc orqc. Go nyei oc, zueiz duqv lauh deix aqv, yaac mv gaengh taux. Naaiv mbuo yangh jauv mingh nor, yangh ziangh aanx nyei lorqc. Yaac aanx mv baac mv taux wuov aengx guangc ziangh hoc dongh wuov mbuo dorngc wuov ni. Mbuo dorngc jauv nyei ziangh hoc taux jienv nor daaih ziangh hnoi nyei lorqc. Ih zanc naaiv Janx-Kaeqv deic-bung naaiv mbuo buatc wuov รถเครื่อง wuov haaix naaic, buatc mbuo geh รถเครื่อง wuov haaix naaic, nzengc-nzengc benx wuov cie wuov ไฟฟ้า orqc, mbuo nongc wuov ไฟฟ้า, ไฟฟ้า douz nyei รถเครื่อง wuov haaix oc. Naaiv zungv buatc dongh wuov รถเครื่อง dapv youh orqc, dapv youh wuov nyungc naaic zungv maaih. Mbu'ziex jaax youc, mbu'ziex jaax youc kungx benx wuov nongc ไฟฟ้า wuov nyungc hnangv. Siepv gorx daic aengx mv mbui orqc. Aengx mv mbui mbuo zungv daaih mbuo nyei nqa'haav nqaang mbuo zungv hiuv gorngv cie daaih aqv. Aengx ninh mv mbui aqv. Taux da'lov, taux wuov กาด, taux wuov ตลาด maaic ga'naaiv da'lov. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih norm ตลาด naaiv, daaih wuov ninh mbuo maaic ndie orqc, maaic ndie wuov lunh lui-houx haic nyei ndie liuz nor, mbuo wuov a'nongc daaih maaiz daaih lunh orqc, mbuo ganh lunh nor, mbuo zuqc daaih norm dorngx naaiv camv gorx oc, camv gorx. Naaiv ninh mbuo ziouc maaih jiez gorngv nyungc ndie naaiv lunh lui-houx daaih hnangv nor, hnangv haaix nor haaix nor liuz, maaih jienv ตัวอย่าง nyei orqc. Ninh nyei wuov หน้าร้าน naaic ninh maaih jienv ตัวอย่าง nyei liuz gu'nyuoz naaic ninh ziouc benx wuov ndie orqc, ndie dongh mv gaengh lunh benx lui-houx orqc. Gorngv mbuo maaiz nor, mbuo maaiz wuov benx ziangh maaih nyei, maaiz camv gorx daic aqv, hnangv haaix duqv nyei wuov norm ตลาด oc. Ih zanc norm ตลาด naaiv maaiz ndie dorh mingh lunh lui-houx nyei ตลาด. Nzueic gorngv maaiz daaih lunh daaih hnangv nor ndaangc naaiv orqc. Naaiv mbuo a'nongc wuov lunh ziangx wuov yaac maaih, a'nongc dongh ndie dorh mingh ganh lunh yaac maaih. Nzueic haic oc. Nongx gorx yaauc gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo maaic ziangh wuov maaih ziangh maaih nyei hnangv nor oc. Mangc ga'naaiv, mbuo nongc dorh mingh lunh ga'naaiv haic, dorh mingh an wuov suoh suoh wuov, hnangv haaix nor yaac maaih camv gorx, ndui tin ndui deic nyei mangc ga'naaiv. Haaix nyungc yaac maaih. Dongh wuov lunh nongc wuov zoux lui-houx lunh ga'naaiv nyei ga'naaiv naaic, haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv. Haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Nzueic gorx. Mangc ga'naaiv, wuov, gengh se camv gorx, ziangh zong nyei. Mangc gaax sipv naaiv camv gorx wuov, mangc gaax naaiv. Nzueic gorx, ih zanc mv deix nzengc naaiv yietc zungv naaiv benx sipv nzengc oc. Benx sipv nzengc. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax. O, camv daaih camv zuangx. Gengh camv haic, camv yietc camv nzueic nzueic. Mv zeiz gorngv daan maaih yietc norm laanh orqc, mv zeiz gorngv daan maaih yietc ziouv, ziex ziouv nyei. Haaix ziouv yaac maaih camv gorx. Ndaauv yaac maaih, nangv yaac maaih, camv gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo da'maaih nzoih duoz yaangc an jienv naaiv orqc, an jienv naaiv camv gorx. Gorngv mbuo a'nongc haaix nyungc nor, mbuo ginv horpc hnyouv nor, liuz mbuo aengx mingh maaiz duqv hnangv haaix duqv oc, camv gorx. Ih zanc naaiv yie mbuo bieqc gu'nyuoz ตลาด nziaauc saau gaux nyei louh nzunc nor cuotv daaih zuov cie orqc. Wuov yie mbuo mingh heuc wuov รถแท็กซี่ wuov 滴滴, ninh mbuo heuc 滴滴 nor orqc, heuc 滴滴 ziangx yaac liuz ih zanc naaiv yiem naaiv zuov oc. Ninh mbuo nyei cie zungv mbui aqv naaic. Ndau mingh ndau daaih. Cie faix ga'tangx daaih sorn camv. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if you make a mistake, it's called education. Lorh, luonx lorh, ih hitv naaiv. Zuov faaux se daaih loh. Hnangv haaix nor kouv nyei fai? Mv kouv niaa, baac baac daaih kouv lorz kouv. Kouv deix diev diev nyei mbuo. Gorngv kouv haic aqv, kouv haic aqv. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got